Saison auf Mykonos und Ibiza, ich seh bei dir läuft. Du warst bei Black Coffee im VIP und der eine von keine Musik ist dein Freund. Wenn du eine Sterne siehst, dann liegst du in einem Rolls Royce. Outfit am Fliegen und Make-up on point, Rock, Krokodil, Birkin, sie ist okay, ich hab verstanden, du bist independent. Du hast zwei Stimmen in dir, so wie Venom. Sie sagen zu dir, lass die Männer rennen. Du bist am Flughafen abgeholt im Venom. In deiner Bio steht, du bist eine Jura-Studentin, weil du überlässt nie dem Zufall die Fälle. Sie fliegt nach Madrid, wo sie einen Fußballer datet. Der bucht dir einen Flug auf die Schnelle. You guys, how you feel? Good? Good. Come on, guys. It's game about character, guys. Say, yeah? Fucking character. We need to be men there on the field. We need to fucking show the balls. Defensively, offensively. Okay? Every sprint, every tackle, every second ball. Everything matters today. Everything. Okay? They need to fucking feel us. We need to be brave. Yeah? And most important, like I always say, you fucking need to enjoy the football game. Yeah? Come on, let's go. Guys, we all know what to do. Let's fight together and let's go win this game, okay? 1, 2, Bayern! Danke, enjoy. Ma ei teaks kaugelt kõige vähem, aga nad on ikka märgatavalt vähem neid väravaid löönud, et sellised, vaatame selle olukorras lõpuni Sapina võtab palli. Ja kohe tuleb ja kohe, ui kui hea plokk, aga siit ei pääse. Siit ei pääse ja 4 minutit on mängitud, kui Flora läheb seda kohtumist juhtima ja ise ehitatakse endale. Ja vaata, nad tulevad kõik üle, kui me vahetame, nad peavad uuesti liikuma. Selle vaja lihtsalt poiss on väga aktiivselt keskelt pakkuda. Me sellega vesitame neid ka. Praegu niimoodi, et Pi ja see pala jookseb samamoodi. Meil on samamoodi hoida, rahulikult. Aga hea oleks see, kui Oss püsib keskel. Siis saab Oss kasutada ühte satsi välja mängida. Well done, guys. Let's go. Can do it. Defensively. One thing, you need to follow your player. Danka, if you want to jump out there, then you need to be fucking ready immediately to go. When we change the side one time, for example, Ibra gives to me and I have a lot of space. I am close to this center already. You want that I change one more time and we go? Because I have already, I have so high stake. Like I said, we have always diagonal also free, guys. We didn't use so much diagonals. When we use diagonals, Danka or P is on the side, take the ball. Edgar is going, it's totally free also. Make them run. We need to use more also diagonals. Take your time, fucking shoot. Kõik audid, mis on meie poole peal, võtsime kaudid liiga palju. Me teeme niimoodi, üritan teile, kas Oskarit või Salon lükkavad tagasi Salonile, kes on juures, tule can put with one touch, Oskar plays with one touch. If we want to do 2 touches, 3 touches, no, there is no room for this. Kes see 6 on? Irani. Varjund ja laseb hea palli värava ette ja sealt peab ära lööma, siin ei ole vabandusi. Nüüd on vaja juba kaitsestööd teha, sest siin on väike ülekaal, Allik on siin ja Kolobov tuleb ka pika sammuga.
ja Allikult senderdus, Charju jälle. Nii ei saa jah, et sa lased Henri Anieril ka veel, mitte lihtsatest auti. Ja Kolopov tahaks arvata, et ta oli enda peale siin kuri, natukene kuidagi rapsis seal kahe käega korralikult, et vaevalt, et Allikule niimoodi ütles midagi, aga siin jah, Sapinen üritas taha posti. Vada! 3 points in the pocket! Bravo! Vamos! Yes, boy! First of all, I want to say I'm fucking proud of you guys. Not maybe proud how we played second half, but it's like I said, this is only a few steps away. But the fucking character was there, the attitude was there, the fighting spirit was there. This is fucking fundamental, and this was there. And for this, I'm proud of you. Remember how far it was, like I don't know, less than a month ago against them. Yeah, we fucking lost 5-1, and today we won 2-1. So this shows something about you guys. And don't fucking never forget this. That is inside you. 20 days ago you lost this team 5-1 and today you won 2-1. Not because we played tiki-taka, but because of this. Yeah? So you fully deserve this. Well done guys. Yes.